Сәләм, дуҫтар, мин Салават Заманов, һеҙҙең барығыҙҙы ла Әлләсе уйынында сәләмләйем. Кешеләр әлләсе һүҙен күпселек осраҡта ҡуллана. Сөнки ул бик уңайлы һүҙ. Эйе лә түгел, юҡ та түгел, алтын урталыҡ. Һеҙ минең менән моғайын килешәһегеҙҙер, ә хәҙер башты эшләтеүсе шәп уйыныбыҙға килеүселәр менән танышып китәйек. Бына ул беҙҙең килгән ҡунаҡтар, әйҙәгеҙ, һәр береһе менән яҡындан танышып үтәйек. Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актеры, Башҡортостан Республикаһының халыҡ артисы Илсур Хабиров. Мин булам. Илсур ағай, һеҙгә ҡараһаң йырлағы килеп китте. Һыҙылып ҡуйған, ҡара мыйыҡ. Бына республикала иң текә, иң ҡалын мыйыҡ һеҙҙә тиҙәр. Шул дөрөҫмө ул? Әлләсе тапшырыуы булғас, әлләсе. Тип яуап. Дөрөҫөн әйткәндә, мин 16 йәштән бирле үҫтерә башланым, хатта армияла 2 йыл ҡырҙырманым. Мин әйтәм, мин шундай шулай Башҡортостанданмын, беҙгә шулай тейешле тигәс командирыбыҙ, улай булғас, давайте оставьте тип, 2 йыл мыйыҡлы йөрөнөм. Һәм әле лә? Әле лә мыйыҡлы. Килешә. Хатта кемдер көнләшәлер әле. Хабировтар командаһынан сираттағы уйынсыбыҙ Транстехсервис ойошмаһында эшләүсе Илнур Илсур улы Хабиров. Илнур, бына һин автомобилдәр һатаһың бит инде. Автомобилдәр һатыусы ҡайһы осраҡта әлләсе тип яуаплай? Әлләсе машина тәгәрмәс юғалтҡас. Машинаның тимәк тәгәрмәсе булмаһа, ҡайҙа тәгәрмәс тип һораһалар? Әлләсе. Әлләсе. Юғалттым. Юғалтты, ярай. Төҙөлөш өлкәһендә эшләүсе белгес, эксперт Илсур ағайҙың ҡыҙы Нәркәс Рәхмәтуллина. Хәйерле кис. Нисек уйлайһығыҙ, төҙөлөш өлкәһендә әлләсе һүҙе яраймы, әллә саҡ ҡына Ярамай. Уңға һулға китһәң, дөрөҫ килеп сыҡмаймы? Ул һүҙҙе ҡулланырға ярамай. Һеҙҙә һәр ваҡыт тигеҙ генә барырға тейеш. Бөгөнгө уйында нисек булыр тип уйлайһығыҙ? Тигеҙ генә барырмы, әллә ҡайһы осраҡта әлләсе кәрттәрен дә ҡулланырһығыҙмы? Күрербеҙ. Күрербеҙ. Ә был команданың капитаны, етәксеһе Тамыр вокал ансамбле йырсыһы Земфира Маҡсутова. Земфира, сәләм. Һине күреүемә шатмын. Бөгөн йырлап ҡына еңерһегеҙме, әллә илап ҡалырһығыҙмы? Әлләсе. Әлләсе. Шулай итеп, киләһе команда менән дә танышабыҙ. Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Сибай башҡорт дәүләт драма театры актриса, Башҡортостан Республикаһының халыҡ артисы Зифа Ғаяз ҡыҙы Баязитова. Хәйерле кис. Хәйерле кис. Һеҙ ғәҙәттә бына театрҙа уйнаған саҡта әлләсе һүҙен ҡуллана инегеҙме, иғтибар итә инегеҙме был һүҙгә? Итә инем. Ғөмүмән, башҡорттоң йыр һүҙҙәренә һәр ваҡыт мин иғтибар итәм. Ә беҙҙең тапшырыуҙы телевизорҙа ҡарағанда, Бергә уйнап ултырғаным бар. Бергә уйнау, ә еңгәнегеҙ булдымы? Аҙағына тиклем барып еткәнемде хәтерләмәйем, әлләсе? Ә бөгөн бына аҙағына тиклем барып етергә шунда һеҙҙә форсат тейҙе. Еңерһегеҙме, еңмәҫһегеҙме, уйын барышында белербеҙ. Килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актриса, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған артисы Аида Көлбаева. Аида, бына һин әсәйеңдән ниндәй һыҙаттарҙы үҙеңә алғанһың икән? Әсәйемдән ниндәй һыҙаттар? Уңғанмын, һылыумын, талантлымын. Донъя ҡылап әсәйгә оҡшағанмын. Бына шулай үҙең үҙеңде маҡтамаһаң, бер кем дә маҡтамай. Әллә уйнап йөрөгәндә шым ғына килеп, мин әйтәм, Аида, ҡалай Зифа апайға оҡшағанһың тип әйтә торғайным. Аида, уйынға килгәнең өсөн рәхмәт. Сираттағы уйынсыбыҙ Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актриса, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған артисы Сулпан Абдрахимова. Хәйерле кис. Хәйерле кис. Хәлдәрегеҙ нисек? Әлхәмдүлилләһ, шөкөр. Еңергә килдегеҙме, әллә күңел асырға? Еңергә. Лә Хәбирҙе күңел алып асырға ла. ҡайтырға. Командағыҙға уңыштар. Рәхмәт. Ә был команданың иһә капитаны, Сулпылар тапшырыу алып барыусыһы Розалия Аҙнаева. Һине йырсы, шаян ҡыҙ икәнеңде беләбеҙ. Бына һин капитан булараҡ командаңды нисек тоторһоң икән? Әлбиттә, беҙ еңербеҙ, сөнки беҙҙең командала йырсы апайҙар еңгәндәр. Һәләтле барыһы ла төрлө өлкәлә үҙҙәрен һынағандар бар. Командаңа, Розалия, уңыштар теләйем, бәлки сынап та еңерһегеҙ. Рәхмәт. Ә беҙ иһә командалар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәһен иғтибар менән тыңлайыҡ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы кәрттәр. Кәрттәргә дүртешәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. Бер минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен 3 тапҡыр ҡуллана ала. Минең ҡулымда 2 төймә. Кем ниндәй төҫтә булырын хәҙер Розалия һинән һорайым. Розалия, һеҙ ниндәй төҫтәге төймә булырһығыҙ икән? Тимәк. Һеҙ алһыу төҫтә. Ә кем беренсе булып башлар икән? Миңә шул да ҡыҙыҡ. Аһа, алһыу төҫтәге команда беренсе булып башлай. Розалия, тимәк, һеҙҙең командағыҙ Учалынан баш ҡалаға беренселәрҙән булып старт ала. Кем сыға? Әйҙәгеҙ, Зифа апай. Рәхим итегеҙ. Команда иғтибар менән тыңлай. Һеҙ әҙер, 1, 2, 3, ваҡыт китте, башланыҡ. Майҙан. Ул шул тиклем ҙур, күп кеше. Артабан, артабан, артабан. Әйтеп ҡуймағыҙ. Моңло шул тиклем. Ҡайһы берҙә илағы килә, шуны тыңлаһаң. Юҡ, шунан көй. Әйе, перебили. Артабан, артабан, артабан. Был яҙыусыны ҡатын-ҡыҙҙар араһында иң прогрессив яҙыусы, уның әҫәрҙәренән төрлө пьесалар сәхнәләштерелә. Йәштәр театрында ла бара ҡатын-ҡыҙ, Сибай театрла ул үҙе үк шағирә. Юҡ, ҡатын Тамара Ғәниева. Юҡ, пьесаһы бара. Пьесаһы буйынса спектакль бара Йәштәр театрында. Мәктәп программаһында ла бар. Мәктәп программаһында ла бар. Зәләмишева. Дөрөҫ, дөрөҫ, артабан, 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 шәберәк, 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 шәберәк. Ваҡыт бара. Был Башҡортостанды, был кеше сит илдәрҙә танытты. Танытты, уның тураһында тиҙҙән документальный фильм төшөрөләсәк. Ә ниндәй өлкәлә ул танытты? Ул балет өлкәһендә. Рудольф. Афарин, артабан, артабан, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Эх, һулап туя алмайһың, сәхрәләргә сыҡҡан кинәнәк. Муйыл еҫе. Һауа шундай. Әйттем ҡуйҙыҡ. Ярай, ярай, булды, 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 ваҡыт булды. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Бына бит. 2 һүҙҙе аңлатманыҡ. Берәү, икәү, өсәүҙе белдек. Тимәк, командағыҙ әлегә бер аҙымға алға күсә. Берәү. Уларҙығы ниндәй? Алһыу. Алһыу төҫ. Бына шундай уйын күңелле булмаҡсы. Тәүге кешенән үк кәйефтәр күтәрелеп китте. Кем сыға командағыҙҙан? Илсур ағай. Капитан ҡушҡас, ошо кәрттәрҙе алаһығыҙ. Әлегә ҡарамай торабыҙ. Ваҡыт башланғас ҡына. Һеҙ әҙерме? Әҙер. Команда әҙерме? 1, 2, 3, ваҡыт китте. Ошонда, ошонда, ошонда сыға. Шулай, тик сөйә түгел. Бына ошо ваҡыт бара, ваҡыт. Башҡортостан нисек? Сөйәл. Ниндәй төҫтә була ул? Ниндәй төҫ? Бына һорғолтораҡ төҫтә. Мин. Бына дөрөҫ. Дөрөҫ. Афарин. Ҡалай шәпһегеҙ. Ваҡыт бара, ваҡыт. Осоп йөрөй. Төрлө юҡ, өйҙөң баштарында, аулаҡ өйҙөң баштарында бына беҙҙең ауылда осоп йөрөй матур иттереп, гөр-гөр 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 килеп. Сығарылыш класс уҡыусылары осора. Дөрөҫ. Бына беҙ уҡыйбыҙ, уҡыйбыҙ ҙа минең шул уҡып бөткән 30 теге бергә уҡыған кешеләремдең кемдәр? Замандаштар. Түгел, бына беренсе синыфта, бер партала ултыра. Бер партала ултырып. Классташ. Дөрөҫ. Ваҡыт, ваҡыт, шәберәк. Ай, бының беҙҙең ошо Архангел районынан башланып китә. Юл. Юҡ, мына теге яҡҡа, Әбйәлил райондарына тиклем. Ул тау тик, уның исеме бар. Архангелдән Әбйәлилдәр. Торатау. Юҡ, Торатау. Оҙон, һуҙылып киткән. Оҙон, һуҙылып киткән. Ваҡыт бөттө. Урал! Урал тауҙары. Өс һүҙҙе аңлатып өлгөрҙөк. Урал тауҙарын саҡын аңлатып өлгөрмәнек. Тимәк, өстән берҙе алабыҙ ҙа, ике аҙымға командағыҙ алға атлай. Берәү, икәү. Командағыҙҙан кем сыға? Әйҙәгеҙ, әйҙә, апай. Рәхим итегеҙ. Сыға алмай, тығылдым. Һары төймәлә ултырағыҙ. Шарттар үҙгәрмәй, 1 минут ваҡыт. Командағыҙ иғтибар менән тыңлай. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Бисмилла. Яңы һүҙ менән ни? Нисек? Байрам, сәхнәлә. Премьера. Төркөм элек булды егеттәрҙән генә. Ансамбль. Юҡ, юҡ, юҡ. Төркөмдөң исеме? Ант. Я, ярай. Ярай. Беҙ Әлиә менән Игерәктәр. Әйе. Ә шулаймы инде? Йылғала нимә? Сите? Яр, яр. Дөрөҫ. Аһа. Так. Эй, беҙ яратабыҙ башҡорт аҙығын, бәләкәс кенә. Һары. Һары ғына. Яҡ, яҡ. Бауырһаҡтың бәләкәсе. Ҡаршы алабыҙ ҡунаҡтарҙы. Йыуашы сәк-сәк. Әйе. Дөрөҫ, артабан, артабан, шәберәк, шәберәк ваҡыт. Биҙрә. Күмәк, күмәк. Аһа. Так. Ой, яратам, ҡоротлап тороп. Һурпа, һурпа. Әйе. Аһа. Так. Ошо ни менән гел эшләйбеҙ, ошо. Ҡул, әйе. Һыуҙа йәшәй. Балыҡ. Юҡ. Һыуҙа йәшәй, ҡыҙы бер. Әйтте бәрҙе, ҡыҫалайны. Ҙур рәхмәт, ҙур рәхмәт. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланырға ярамай уйындың шарты буйынса. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Алтынан икәү ҙә алабыҙ ҙа, дүртәү. Дүрт аҙымға командағыҙ алға үсә. Әйҙә, күсер беҙҙең. Әйҙә. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Хайбуллаға барып еттегеҙ, ҡотлайбыҙ. Земфира, командағыҙҙан кем сыға? Кем һеҙҙең командағыҙҙы алға этәрер икән? Илнур ағай. Рәхим итегеҙ. Машина һатҡандай һүҙҙәрҙе аңлатағыҙ. Бына һүҙҙәр команда иғтибар менән тыңлай, шарттар үҙгәрмәне, 1, 2, 3, ваҡыт китте. Аңлағыҙ, аңлағыҙ. Юҡ, ваҡыт, ваҡыт бара. Мин әйтергә тейештем. Әҙерәк көлөп ала. Йылмайыу, көлөү. Юҡ, юҡ, юҡ. Ул хайуан. Келәттә йәшәй, бәкәс кенә. Ҡуян, терпе. Юҡ, юҡ, юҡ. Хайуан, мөгөҙҙәре бар. Мышы. Дөрөҫ, дөрөҫ. Әҙерәк көлөп алғайныҡ, аңланмағыҙ шикелле. Өфөнән сторону Беҙ унда ял итәбеҙ. Беҙ унда ял итәбеҙ. Торатау, Шиханы. Санаторий. Асы. Юҡ. Юҡ, башҡортса әйтергә кәрәк. Стәрлетамаҡтан. Ниндәйҙе беләгеҙ? Һыу эсәбеҙ тип әйтәйек әле. Шундай газировка бар. Красноусольск. Дөрөҫ. Аһа, дөрөҫ. Беҙ шунан сәй эсәбеҙ. Самауыр. Аһа, дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Башҡортса да һелкетәгеҙ генә. Әйҙә, тиҙерәк. Так, не отвлекайте. Ярай. Был Ҡыш бабайҙың янында йөрөй. Ҡыш бабайҙың эргәһендә йөрөй. Ҡарһылыу. Беҙ унда көн дә Ҡыҙҙырабыҙ. Ҡыҙҙырабыҙ. Таба. Аһа, дөрөҫ. Беҙ Әйҙә, әйҙә, ваҡыт, ваҡыт. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Был минус. Балыҡ тота торған тиһә. Ҡайтҡас әрләрһегеҙ, ау һүҙен белмәй. Сит, сит, короче. Нисә һүҙҙе аңлатып өлгөрҙөк? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү һәм берәү ҙә өлгөрмәнек. Тимәк, командаға дүрт аҙымға алға атлай. Берәү, икәү, өсәү. Байрам. Эй, бара. Афарин. Моралдың тарлауында. Розалия, командағыҙҙан кем сыға? Әйҙәгеҙ, Сулпан апай. Аһа, рәхим итегеҙ. Ярай, мин хәҙер. Сәбәләнмә. Сәбәләнмәҫкә. Һеҙ әлегә һары нөктәлә, шарттар үҙгәрмәгән, 1, 2, 3, ваҡыт китте. Шул әйбер менән Кейем. Кейем, кейем. Сепрәк, сепрәк. Сепрәк, молодец. Артабан, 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 ваҡыт, ваҡыт, ваҡыт. Ул беҙҙең Рәсәйебеҙҙең баш ҡалаһы. Мәскәү. Эйе. Ул ямғырҙан һуң матур булып сыға. Йәйғыр. Беҙ кешенең ихатаһына ингәндә асып инәбеҙ. Ҡапҡа. Дөрөҫ. Ҡапҡа. Беҙ уның менән аш ашайбыҙ. Ҡалаҡ. Эйе. Беҙ унда орлоҡ сәсәбеҙ. Ер, тупраҡ. Түгел. Тупраҡ. Ул беҙҙең театрыбыҙҙың комик артисы. Әбйәлил районынан. Кем ул ул? Алып барыусы Шәһит Хаматов. Молодец. Беҙ уны өҫтөнә гел һөртәбеҙ. Былай лакты. Тырнаҡ. Ҡалай яратағыҙ был? Мына беҙ уның менән шул беҙҙең эсебеҙҙә ултыра. Күңел. Күңел. Ул һәр бер кешелә буламы? Юҡ, ул һәр бер кешелә булмай. Һеҙҙә бармы? Миндә бар. Рух. Күңел, уй. Мына беҙ уны шуны ғорурлыҡ, шул нәмәбеҙҙе ҡушып эшкә егә алабыҙ. Егәрлелек, дәрт. Юҡ. Көс. Түгел. Шундай матур һүҙ. Шундай матур һүҙ. Эй, намыҫ. Намыҫ. Намыҫын тап та да тейҙәр. Намыҫын таҙа. Юҡ, намыҫты булмай. Әйҙәгеҙ һанайыҡ, ҙур рәхмәт. Үтһәгеҙ ҙә була. Мин һанап бирәм мин һеҙгә. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ һүҙҙе белдек һәм бер һүҙҙе белә алманыҡ. Тимәк, командағыҙ 7 аҙымға алға үҫә. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү. Һеҙ Бөрйән тирәһендәме әле Белореттамы? Абзаҡ. Курорты. Земфира, һин капитан булараҡ һинән һорайбыҙ. Барыһы ла аңлашыла, әлбиттә, сират буйынсалыр бит. Эйе. Һеҙ байраҡта ултырағыҙ. Тимәк, һеҙгә ниндәйҙер шартты үтәп аңлатырға кәрәк. Шарттар бында яҙылған. Ҡысҡырып уҡығыҙ. Нимә эшләргә кәрәк икән һеҙгә? Ҡысҡырып тороп. Һәр һүҙҙе аңлата башлаған һайын арғымаҡ төркөмө барабансыһы кеүек ҡыланып барабан ҡағып ал. Бына бындай шарт һеҙгә эләкте. Һәр һүҙҙе аңлата башлаған һайын арғымаҡ төркөмө барабансыһы кеүек ҡыланып барабан ҡағып ал. Ҡаршы яҡ команда Бибирәхилә тип йырлап ҡысҡырып ултырырға тейеш ҡамасаулар өсөн. Аңлашылды? Һеҙ барабанда уйнайһығыҙ, ә һеҙ йырлайһығыҙ. Барабан, барабан. Барабан, барабан, барабан ҡайҙа ул? Белмәйем. Ишекте нимәгә бикләйҙәр? Йоҙаҡҡа. Дөрөҫ. Барабан, барабан ҡайҙа? Ул шылтырата. Телефон. Телефон. Аһа, барабанығыҙ ҡайҙа? Өйҙә, өйҙә, өйҙәге Була ишек. Тәҙрә. Дөрөҫ, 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 тәҙрә. Өйгә ингәс, башта нимәгә баҫабыҙ? Тупҡа. Аһа. Барабанығыҙҙы онотмағыҙ. Ошонда киҙерәләр. Беләҙек. Эйе. Ҙур, беҙ ҡайҙа йәшәйбеҙ? Өйҙә, йортта. Юҡ. Фатирҙа. Юҡ, юҡ, юҡ. Улар ҡайҙа урынлашҡан? Аңлатығыҙ, аңлатығыҙ. Ошо нимә ул түңәрәк? Түңәрәк, беҙҙең донъябыҙ нисек атала? Донъя, донъя. Юҡ. Илебеҙ. Нисек, нисек? Ватан. Юҡ. Ер шары әйттеләр, дөрөҫ, дөрөҫ. Ер шары, ер шары. Барабанды онотмағыҙ. Кеше башында нимә үҫә? Сәс. Сәс, аһа. Ул бал, бал йыя. Тамырҙаш һүҙҙе әйттек. Әйттек, Бал артабан, ҡорто. артабан, юҡ, һаналмай. Аһа. Кухняла хужабикә алдына. Арып киттегеҙ шикелле. Эйе. Барабан, барабан. Ул нисек быны аңлатырға? Шундай Ҡунаҡ ул нимәкәй? Нимәкәй, мәжлес. Мәжлес нисек атала? Өлгөрмәнек. Был байрам ине. Рәхмәт. Байрам һүҙен белмәнек. Бал ҡортон, яңылыш ҡына бал тип тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланып ебәрҙек. Аҙбар һүҙен белмәнек. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ һүҙҙе аңлаттыҡ һәм өсәүҙе белмәгәс, 5 аҙымға алға атлайһығыҙ. Берәү, икәү, өс, өс, дүрт, дүрт. Мына. Юҡ, ана тегендә Өфөгә яҡыныраҡ. 5. Кем сыға? Мин. Үҙең сығаң. Рәхмәт. Команда иғтибар менән тыңлай. Һин әҙер, бер, ике, өс, киттек. Йырҙың нимәһе? Һүҙҙәре. Юҡ. Әйе. Аһа, дөрөҫ. Беҙ нимә менән өйгә менәбеҙ? Баҡыс. Әйе. Аһа, дөрөҫ. Беҙ нимә кейәбеҙ? Ҡыҙҙар өсөн. Ҡыҙҙар өсөн. Аһа. Һикереп, хайуан. Һикереп йөрөй. Кенгуру. Юҡ. Әйе. Аһа. Беҙ нимә кейәбеҙ? Ҡасан? Ябынабыҙ. Ябынабыҙ. Әйе. Шәл. Юрған тем. Йәйғор сыға ҡасан? Ямғыр. Әйе. Белә инең һүҙҙәрҙе. Башҡорттарҙың өйө. Тирмә. Әйе. Аһа. Беҙ нимә? Золт? Алтын. Юҡ. Был бөтәһе нимә? Биҙәк. Юҡ. Беҙҙә улар була. Металл. Биләүес. Һаулыҡ ул ҙур. Байлыҡ. Әйе. Пожарный, икен, ну, пожарник. Юҡ. Ут. Юҡ, юҡ. Тауышы ниндәй? Сирена. Юҡ, ул беҙгә ярҙам итә ямғыр кешеләрҙе тоторға. Полиция. Яңғыр кешеләрҙе тоторға? Яңғын кешеләрҙе һаҡларғамы? Юҡ. Полиция. Юҡ. Кеше Спасать. Ҡараҡ, ҡараҡ. Юҡ, полицияның кеше ниндәй? Врач. Юҡ, полицияның кеше кем? Участковый? Юҡ. Пожарныймы? Полиция. Өлгөрмәнек, өлгөрмәнек. Ҙур рәхмәт, ҙур рәхмәт. Милиционер. Милиционер. Милиционер тигән. Полиция тинек бит инде шул. Бар, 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 бар. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ һүҙҙе аңлаттыҡ һәм берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Биш һүҙҙе аңлатманыҡ. Тимәк, командағыҙ өс аҙымға алға атлай. Берәү, икәү, өсәү. Земфира. Аңлауымса, һинең сират шикелле. Рәхим ит. Алҡыштар менән һеҙҙең капитанығыҙ Земфира. Бына ошо һүҙҙәр һеҙгә ниндәйҙер шарт үтәргә кәрәк, шартты ҡысҡырып алып уҡыйһың. Ҡаршы команда аңлатыусыны тыңлағанда бесән сапҡан кеүек хәрәкәттәр эшләп, выж-выж тигән тауыштар сығарып ултырырға тейеш. Аңлашылды. Ҡаршы команда аңлатыусыны тыңлағанда бесән сапҡан кеүек хәрәкәттәр эшләп, выж-выж. Аңлашылды. Һеҙ түгел, һеҙ. Бер шарт ултырабыҙ. Бына һүҙҙәр, бер, ике, өс, киттек. Ул Шәберәк. Әсәйҙең әсәй кем? Өләсәй. Һәм ҡарт өләсәй. Өләсәйҙең нимәһе була? Нәнәй. Унда әйберҙе һалабыҙ. Һандыҡ. Нимәкәй, шуны ҡушағыҙ. Һандыҡ дальше. Юҡ, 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 ҡушығыҙ, ҡушығыҙ. Ике һүҙе. Әсәйҙең әсәйҙең һандығы. Дөрөҫ. Уны ашайбыҙ, ул һурпа. Аш. Ит. Дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Ой, простите. Ага. Күрһәт, кемдә бәлки барҙыр. Бармаҡҡа кейәбеҙ. Йөҙөк. Була ниндәй? Был нимәкәй? Алтын йөҙөк була. Башҡаса? Икенсе. Көмөш. Башҡаса. Йөҙөк түгел, башҡаса. Балдаҡ. Балдаҡ ниндәй була? Алтын. Алтын балдаҡ. Алтын балдаҡ. Зөһрәнең кейгән була. Тауышың ишетмәйем, туғаным. Ҡыҙыл шарф. Галстук тағалар. Пионер. Дөрөҫ, пионер, артабан, артабан, артабан. Ул таҡтала һыҙабыҙ. Мел. Мел. Башҡортса? Аҡбур. Ага. Ошонда нимә бар? Уның менән уйлайбыҙ. Аң, мейе. Дөрөҫ, мейе. Уның менән өлгөрмәнек, өлгөрмәнек, өлгөрмәнек. Өлгөрмәнек, ҡулға ғына алдыҡ. Ҙур рәхмәт, Земфира, афарин. Нисә һүҙ булды икән? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүҙҙе белдек һәм берәүҙе белмәнек. Тимәк, командағыҙ 5 аҙымға алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Афариндар. Шунда була. Уйынды дауам итәбеҙ. Һеҙгә ниндәйҙер шарт үтәргә кәрәк була. Кем менән шайырып алайыҡ икән? Әйҙәгеҙ һеҙ. Әйҙәгеҙ. Мин хәҙер ымлап күрһәтәм һеҙгә. Аңлатҡанда ауыҙыңды япмай ғына һөйлә. Буламы? Була, була. Һеҙ бит артист кешеләр. Аҙағында. Япмай. Япмайынса һөйләйемме? Шулаймы? Әйе, дөрөҫ аңланығыҙ. Ауыҙым асыҡ тик торамы? Япмай, япмай, ябыла икән, баҡ тиһәң. Әммә тырышырға кәрәк, аңлашылды? 1, 2, 3 киттек. Кейек алаһың шунда. Элек башҡорттар Ырымбурға барғандар нимәгә? Каруан һарайға. Әйе. Ул турала күп йырҙар йырланғандар, беҙҙең эпосыбыҙ бар. Урал батыр. Урал. Урал. Ул беҙҙең, беҙ уҡый. Ауыҙы япмай ғына. Япмайынса шуларҙы гел генә ошонда һалып барабыҙ. Шиғыр. Юҡ. Башҡа. Ғүмер буйы уҡыйбыҙ. Йыябыҙ шул нәмәне. Һабаҡтары. Белем. Шуны икенсе бер нәмәһе. Яҡ. Аҡыл, белем. Ғалимдар шуны... Ғалим һүҙенә оҡшаған ул. Әйе, ғалим һүҙенә оҡшаған. Ғилем, ғилем. Дөрөҫ. Арҡабыҙҙа һалып йөрөйбөҙ, ем һалып. Әйе. Ауыҙы япмайбыҙ, әйе. Беҙ бер кеше алдында йәки Алла алдында бирәбеҙ бер һүҙ. Шул вәғәҙә. Юҡ, юҡ. Дөрөҫ әйтте. Булды, булды. Дөрөҫ, дөрөҫ. Һанайбыҙ. Нисә һүҙҙе белдегеҙ хәҙер? Беләсәк беҙ берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Ауыҙы япмайынса 6 һүҙҙе аңлатырға була. Тимәк, командағыҙ 6 аҙымға алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Земфира, нимә тип яуап бирерһегеҙ? Кем сыға? Илсур ағай. Ҡыуанып китте шикелле. Йыуаш кешене. Бына ошондағы һүҙҙәр. Һеҙ шарт юҡ. Бер минутта аңлатырға кәрәк. 1, 2, 3 киттек. Ҡарап булмай. Бына кешенең теге мультфильмдарҙа, фильмдарҙа була. Матур, шуның киреһе нисек була? Насар, ҡотһоҙ. Шулай, тағы ла бер синоним. Тағын бер. Ҡурҡыныс. Ҡурҡыныс түгел. Бәлки артабандыр. Ярай. Илһам. Кешенең әгәр донъяны ҡосаҡлайһы килә. Мөхәббәт. Юҡ. Мөғжизә. Түгел. Йоҡламайбыҙ. Йоҡламайбыҙ. Бына нисек. Ҡайҙа йәшәйһең? Уфала. Юҡ. Фатирҙа. Дөрөҫ, фатир. Фатир. Һәйбәт, һәйбәт барағыҙ. Тәпес. Сәңгелдәк. Шуның синонимы. Бәпес. Бәләкәй генә бына. Камилла. Бәләкәс, бәпес, бәпәй. Сабый. Сабый. Ярҙам иттеләр, артабан, артабан, артабан. Мин уларға ла иттем. Яңылышалым. Дөрөҫ, дөрөҫ. Аллаһу акбар. Ҡоран. Ҡоран. Мулла. Дөрөҫ. Дөрөҫ. Булды, булды, булды. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Ниндәй һүҙҙәрҙе белдек икән? Фатирҙы белдек, мулланы белдек, сабыйҙы белдек. Бәхет менән йәмһеҙҙе белмәнек. Йәмһеҙ ҡурҡыныс тип әйттеләр. Ундай һүҙҙәрҙе белмәҫкә лә мөмкин. Кәрәкмәй ҙә белергә йәмһеҙ тигән һүҙҙәрҙе. Бәхет һүҙен белһәк булды. Өстән икене алабыҙ ҙа, командағыҙ әлегә бер аҙымға алға үҫә. Берәү. Иҫкәртәм, һеҙҙең әле сәғәттәрегеҙ бар, алға киткегеҙ килһә. Эйе. Тимәк, һеҙҙең командағыҙ команда ике әлләсен кәртен ҡуллана. Баяғы ике мәрейҙе алып ташлағайныҡ, шуны алмайбыҙ, кире ҡайтарабыҙ һәм берәү, икәү. Юҡ, беҙ Учалыға түгел, Өфөгә киләбеҙ. Мин бына унда китеп барам уже. Төймә ҡуйы һары төҫлө түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Артабан еләбеҙ, Розалия. Кем сыға? Һүрәт төшөрәбеҙ бит. Һүрәт төшөрөргә кәрәк. Еңгегеҙ киләме? Еңгегеҙ килә. Әйҙә сығана, Розалия үҙе сыға. Капитан барыһын да үҙ Капитан үҙе сыға. Әйҙә. Һиңә һөйләшергә ярамай икән, беләһең. Команда иғтибар менән тыңлай. Ә һин матур итеп һүрәт төшөрәһең. Мин һиңә ярҙам итәм, күрһәтәм. 1 2 3, ваҡыт китте. Белый. Белый. Дөрөҫ, артабан. Беләһең һин уны. Байма. Итек. Уны башҡаса төшөрөр кәрәк. Ул ҡунысһыҙ була. Ботинка, туфли. Аяҡ. Подводная лодка. Ҡунысһыҙ булғас теге ниндәй аяҡ кейеме? Унда бит әле нимә? Туфли. Ситек. Уги. Ҡунысһыҙ була, ҡунысһыҙ була ул. Галоши. Дөрөҫ, артабан. Һөйләшергә ярамаймы? Уға ярамай. Терпе. Терпе. Нимәкәй булды инде? Шулаймы? Ҡамыш. Балыҡ. Урман. Щука. Нимәкәй аңламаныҡ бит. Нимә? Бәлки артабандыр. Эйе. Амеба. Бына ниндәй һүҙҙәрҙе беләбеҙ. Күбәләк. Бал ҡорто. Дөрөҫ, артабан. Кеше, бала, фәрештә, кейем, кереуа. Бәлки артабандыр. Бәпәйем. Бәпәйем бешерә. Артабан. Так. Һин һүрәтте төшөрһәң. Һуған. Һуған. Тағы нимә була? Һарымһаҡ. Сөгөлдөр. Сөгөлдөр. Йән һүрәт тип ысҡындырып бәрҙем инде. Чиполлино. Һуған инде чиполлино була. Нимәкәй булды был? Сөгөлдөр. Шалҡан. Дөрөҫ. Шалҡан. Шалҡанды үҫеп ултырған итеп төшөрә, аңлар инде. Әҙә һүрәттәреңә ҡарап китәйек. Был нимә ул? Шул нимә ине ул? Йөҙөк. Йөҙөк. Был бейәләй. Йөҙөк. Шалҡан. Йөҙөк шулай була бының. Бармаҡҡа кейҙергән. Бармаҡҡа кейгән. Был Бәпәй. Шәл ине. Шәл төшөрҙө, шәл. Был подводная лодка түгел. Был калуш, бал ҡорто, һыуған һәм һин афарин. Рәхмәт. Нисә үҙе белдек икән, хәҙер һанарбыҙ. Бейәләйҙе белдек, галушты белдек, шәшкене белмәнек, йөҙөктө белмәнек, бал ҡортон белдек, эш хаҡын белмәнек, шәлде белмәнек, шалҡанды белдек. Тимәк, берәү, икәү, өсәү, дүртәүҙе белмәнек һәм дүртәүҙе белдек. Урында ҡалағыҙмы, әллә ике әләсе картегеҙ бар? Берәүһен, икәүһен. Әле берәүһен ҡулланыйыҡ. Берәү. Розалияның команда бер әләсе картын ҡулланды һәм байраҡҡа ултырҙы. Афарин. Байраҡты хәҙер нимә эшләйбеҙ әле? Шарт үтәрһегеҙ. Земфира, командаңа шулай һүрәт төшөрөргә кәрәк. Кем һеҙҙә оҫта икән? Илнур ағай. Илнур оҫта тип ишеттем, рәхим итегеҙ. Хәҙер ҡарайбыҙ, беләбеҙ, тикшерәбеҙ. Мин һеҙгә күрһәтеп торам. Команда иғтибар менән ҡарай. Һеҙ әҙер, команда әҙер. 1 2 3, киттек. Икмәк, булка. Ҡорт. Көлмәй генә. Минең башына шулай тоҡана. Коврик. Ваҡыт. Палас, коврик. Әйтегеҙ варианттарҙы. Һин эшләйһең. Ҡыш һайын. Ҡыш һайын. Һуғым ҡуйғандан һуң. Ҡайыраҡ. Бысаҡ. Ҡаҙылыҡ. Дөрөҫ, ҡаҙылыҡ. Ҡаҙылыҡ шулай булмай инде. Шунда тағалар ҡыҙҙар. Төшөрөргә кәрәк. Егет. Һүҙең менән әйт нимә? Һүҙ ярамай, һөйләшмәйбеҙ. Һөйләшергә ярамай. Сүрәт төшөрөп кенә. Алъяпҡыс. Егет ашнаҡсы. Тағы нимә тағалар? Төшөрөгөҙ, төшөрөгөҙ, төшөрөгөҙ. Слюнявчик. Төшөр. Артабан. Нимә? Ага. Ага. Шешке. Еңел булырға тейеш. Ой, ҙур булмай ҙа ул. Сәскә һауыты. Йә, төшөрөгөҙ, еңел. Ну, матур ғына итеп төшөр. Илнур Көнбай ваҡыт үтә. Артабан. Артабан, аһа. Ну, нисек төшөрә инде ул? Әй, ҡорот. Бын тағы ла ауырыраҡтыр ул. Әллә юҡ, юҡ. Юл төшөрөгөҙ бәлки. Юл. Күпер. Асфальт. Асфальт юлы. Күпер. Да, полегче юҡмы? Һин хәҙер артҡа беҙҙе алып киттең бит. Бер әллә сөйлә һеҙгә. Тештәрен төшөрөгөҙ. Ҡуян. Күҙ. Керфек. Юҡ. Был кеше. Теш. Ауыҙ. Ауыҙ. Аһа, хәҙер нимә кәрәк, ошо һүҙҙе төшөрөгөҙ. Ирен. Тел. Тараҡ. Тараҡ. Һәм ҡушығыҙ. Тараҡ. Ауыҙ тараҡ. Ауыҙ тараҡ. Бына былар нимә? Щетка, щетка Теш. зубная. Ә был нимәкәй? Зубная щетка. Юҡ. Тараҡ. Баки. Тараҡ тел. Тараҡ. Тараҡ теш. Дөрөҫ, тараҡ теш. Һеҙгә ярҙам иттеләр. Булды, өлгөрмәнек. Тигән нимә? Тараҡ. Тараҡ теш. Тараҡ теше. Тараҡ теше. Тараҡтың тештәре. Ниндәй һүҙҙәр булды? Күрше бар ине. Күршегеҙ әйткәндәй кем икән? Түшелдерек, ҡорот, сәйәхәт. Һәм ҡаҙылыҡ менән тараҡ тешебеҙҙе аңлата алдыҡ. Тимәк, командағыҙ әлегә бер генә урында ҡала. Артабан еләбеҙ, Розалия. Кем сыға командағыҙҙан Өфөгә һанаулы ғына аҙымдар? Әйҙәгеҙ, әйҙә, апай. Ниндәй шарт булһа ла ҡурҡыныс түгел. Үтәрлек шарттар. Шурпылдап сәй эскән тауыш сығара-сығара аңлат. Сәй эсә беләһегеҙме? Кәй, еще как. Яратаһығыҙмы? Сәйҙән генә торам. Аһа. 1, 2, 3 ваҡыт китте. Татар халыҡ әкиәте. Нә Ҡазан артында. Шүрәле. Әйе. Аһа. Туҡмайҙар тәрбиәләү. Сыбыҡ, сыбыҡ, ҡамсы, һабаҡ, почти инде шул. Әйе. Нимәкәй, сыбыртҡы. Әйе. Башҡорттарҙың нимә? Ох, рух. Дөрөҫ, әйе. Халыҡ. Сәләмәтлек. Әйе. Сәләмәтлек. Бесән өйөп. Күбә, күбә, Юҡ, шунан. Эҫкәрт, эҫкәрт. Шунан бәләт. Кәбән, кәбән, кәбән. Аһа, дөрөҫ. Айыу. Айыу. Сәйес. Баяғы. Тараҡ, тараҡ. Бесән. Салғы, Салғы. Ой, сәйт. Ни? Эҫеме? Ни? Мухаммад. Нимә ул? Мухаммад. Дрожь, әйе. Ҡурай. Юҡ, шуның ни? Ҡурай, флейта. Шуның ние? Әле нимә беҙгә ярҙам итә? Аҡыл, аҡыл, аҡыл. Булды, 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 булды. Ҡабып киттегеҙ. Ҙур рәхмәт. Былар Уфанан уҙып китте шикелле, хәҙер беләбеҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, туғыҙ, ун, 11 һүҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, 5 аҙымда һеҙгә етә ине баш ҡалаға барып етергә. Ҡотлайбыҙ. Ҡунаҡҡа килегеҙ беҙгә. Йығып ҡалабыҙ. Рәхмәт. Шулай итеп, бөгөнгө еңеүселәребеҙ Розалия һәм уның командаһы. Уйынсыларға ҙур рәхмәт. Ә мин Салават Заманов иһә киләһе осрашҡандарға тиклем һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ. Ошо уҡ студияла, ошо уҡ ваҡытта осрашырбыҙ. Hey,